West Karbi Anglong District Angkang Rong Hamren Lapen Socheng Constituency ke Parlo Jasmet Baithalangso pen Tika Adak Atovar Kaheno Parpi Ajok Rong Arat Thurpaksikasemar Asai Kedeng Birda kalong atengki bangso Thurpaksikasemar prui mate repairing a cycling ji upon aningkan wang amat si tangkanang li bonda Thurpaksikasemar bangki thangat ki theklong obi bonda Atovar ki bak ansi theklong chapura rada tumpen thanpon alang li tumpen nang ki thandu na tengki arling ki the kiding tum sitame labangso Atovar si kai ki tami ki dam ki wang ka jelat pon bonda Atovar ki theklong li ason si chekrong pen Atovar bangki arepi koi royan chotu pata ninje pon rinti alang li jumla bangso Adak kidam ke amik selok pon hetong kidam luma athir pu ana Atovar pi Kaheno ta thet pon long li det ason chikrong det ke lasel ka prek thang mat ki jong dun unji alam awi bon ta bangso Atovar bang ke alang li tum ta kai ki Kacheleng Atovar veklo Atovar Kaheno gari ka tharun thet pon long li det luma lasi prabjin pen la Baithalangso pen Tika Kacheleng Atovar nang semar pipon vek tha pusi KACCM ate MLA Dr Tuliram Rong hang lapen constituency ke thom ke IEM atum aphan rat pen kachuning ri padopon Tuar hingnopi ke job nitum Baithalangso pen Tika da Kacheleng sumpik nasi tum rong isi pen kenangan tu pen cingwai si itum kitam ke bang siksak ong pot itum la long ni ke thok mate central ke thok kam claim nang si itum chok claim ro kasi isi kachuning ri jalam bang ke la hello ni tum phan la so Atovar mi sen aso ni pitha ni tum inglong kitam ke bang siksak pik si nona son pa ana Atovar ka hing no bo te tum Kacheleng asum pik la person so da ka bang ke hala ke asamala Atovar to ko same tum la PWD road non Kacheleng bom PWD road ke itu han misen Atovar ni pitu la pen prabjin pen misen Atovar ni pitu la pen ke la so Atovar along ni tum phan temar kusita me drain na bang kenang sot drain na bang thang ta wede ti tia joy ni si Atovar ke me asap pen tum Kacheleng long ave atike itum kiso ki un e punon ajo jir lo phir lo punon ta tum la helo Kacheleng Atovar itum kiso chelang dam nang ji Baithalangso andam nang ji Ajok ason pulo tang te itum ke dam phan to raptik kasi Atovar ta nang tum lang pon ta me nang itum ake the ki ding itum ta nang lang dun pe me tha nang itum ta la so Atovar si lang bom po si nang itum chelang pon pe me tha ko ana ki me ko ana Kaheno ma ke nang itum si chini lo ni itum nang jong pe ai nang ni lo ilitum Tika Arat atum ke bangso Atovar henlo chithe Atovar lo athe ke so ke un e punoi hithi kulat kidun punoi lapen lo ke charli ke dam la so Atovar lo lasiki thegi ding atum ansitame bangso Atovar si Kacheleng bom lo posinali tum tala bangso Atovar ke me Kaheno bang ke Kacheleng pon pammi tha puta ke isi ke chari atum aphan Tika Arat atum pen ninje pon thu PWD Atovar lo si Rong Arat atum Thurpaksikasemar nang poloti PWD Asai kam atum ko pilo ke klempo sai hemalong patot lum pen fen ti du vir aphan chotsi sarkar pen bainong ki pon lo mate PWD Atovar Kaheno kilang Chari dang pen Atovar ke waka mukha ke or dam pen rada phan Kacheleng avar sai ke pi aphan department atum phan apinong ke ni tum lang putapon e lang le putapon e nang li tum la Atovar ke lang masi jini det po department na so kan si Atovar ke claim ka chipiduk man ko an si ke claim ma nang li tum lang ton pen lang pon det lote nang li tum theklong ni tum alang li tum phan ke kam claim open tum jongon elo tapen claim ponen tum jong athe abi athi ke lang me da Atovar jini de lo kan ke claim ma ki ni tum binong ke ni tum PWD sor aphan kam claim pe pun es tami alang li tum ke claim clear ko sini tum dam no dak la puji Piniar ni Tika pen Baithalangso Adak PWD Atovar Rat Kasemar ke chethek dun long pen PWD Asai kam atum chetherak redet jima lasibang so putha ke isi chari atum hin pen setame kelang chari dun pen rat aphan mission over sai pipon thek asonte messenger news report KTV news